Šta reći, koju poruku poslati, gledajući na ovom japanskom posteru srbizme? Basara je na šatrovačkom Saraba. Kada se izostave samoglasnici, ostaje Srb. Da šatrovački nije stran Japancima, govori i današnji glavni grad Tokio, koji je šatrologizacijom dobio ime od bivšeg glavnog grada imena Kyoto. Samuraji je starosrpski ratni poklič samo u raj, koji u Drugom svjetskom ratu skraćen na ura, gdje se j zagubilo. Izvorni poklič je u raj. Nije se uzaludno primila u narodu izreka Srbija do Tokija. Ima neka tajna veza.